Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke ndizawuvatha kakhulu apha kwabaqeqeshi babini ke beqela leKaizer Chiefs. Ndawuxolisa ke kwabathe bachaphazeleka bevizithonga, nama ndenziwa imeko, ndenziwa kungathandi. Maske singene ke kule nto yaba waqeqeshi beKaizer Chiefs, ngoba ndiyabona into yokubana sisanqwe ku-social media, sisanqwe eMzantsi Afrika. Enye iKaizer Chiefs yitimu enkulu, yitimu enabalandeli, isanqwe siyavakala. Maske singene ngolu hlobo ke baphulaphuli ke. 1, aba baqeqeshi oko bathi bathatha kumnumzana uNapi, kukhona apho kusalela khona. Inyani kuyafika siyithetheni baphulaphuli ngexesha layo. uNapi weza neNedbank Cup, wayedlaliswa uWandile Duba, wayengakabi nazo iziplayers ezingaka zithengwe uNapi, kodwa wahlanganiswa uNapi, yawina iNedbank Cup iKaizer Chiefs. Bekhona aba baqeqeshi waze wagxothwa uNapi, kwacinga into yokubana inoba ngabona bona bebekhowutsha. Nantsi into endixaka apha ebantwini, bacinga uba inoba ngabona babhetele kunoNapi, kodwa uNapi weyi-head coach, bona bengamasekela. Baqhubeleka ke, kodwa iimetshi ezine zeligi zakhowutshwa nguNapi engekho ekokwabo, ethumela umyalelo neskim sesetwa nguye. Mhla uNapi waphuma uKaizer Chiefs, kodwa mabaziqalele, zange siphinde sisibone iskim sikaNapi esihamba noWandile Duba kunanamhlanje. Laqale latshintsha la bhola besilazi likaNapi. iKaizer Chiefs yaqalisa futhi yabe na starting lineup esi1, kwangena lo kuphume lo, kwangena lo kuphume lo. Uyaphela unyaka, ngoku yaphela isizini, abakabi na starting lineup sabo sisaziyo aba bafana babini. Singene kwenye into endiyiqaphela into yokubana ke ndandike ndayikhankanya wasekuqaleni, ndathi izabalimaza futhi into yokubana ke abafuna ukuyiqwalasela le nto iza kubalimaza and iza kubakhupha emnyango. Bayikhumbula kabaninzi ke laa video ndandike ndayenza, ndathi into endiyiqaphelayo ezobakhupha emnyango yinto kaMiguel. Aba baqeqeshi babini ukuba bazohambisana nento ethi uMiguel yi-foreigner and nguyena mntu uzothetha into ethethwa ngabo, bamfakiswa yiloo nto, abamfakiswa yinto yokuba neperforma, abamfakiswa yinto yokuba nedlala, baza emnyango bakhutshwe nguMiguel. uMiguel bamshiye phaa basogqiba, ngoba uMiguel nguyena mntu uzobathatha babeke ngapho komnyango aba baqeqeshi babini, asogqiba yena ashiyeke phaa kwiKaizer. Sawukwazi uqhubeleka ne-centre back edlala iraf, efumana yellow card njalo, iphinde futhi ibe lilona kroba iitim zonke ziplana ngaye, ziyamaza akakwazi ubaleka. Noba uMiguel ungambeka kwi-centre back, umenze last man, ebeka ibhola istriker sayibeka ngapha kwakhe, ngoku aphambili sifika kuqala kunaye, into azoyenza uzasiwisa. Yinto nje yokuqala endiyibona into yokubana nguMiguel ke ozobakhomba indlela babaqhubeleka bamsebenzi. Futhi ndawuthi ukujonga abafuna ubuya mva, lithemba labo. Mna nalantithi basebenzisa uthando phaa kuMiguel kube ngwase-Angola. Simbona sonke uMiguel into yokubana adeserve uba kwi-starting lineup seKaizer Chiefs. Loo nto leyo asizuyifihla, asizuyifaka phantsi kwecarpet. Ibona nakumntu wonke into yokubana uMiguel akadeserve uba kwi-starting lineup seKaizer Chiefs. Ese-centre back zeKaizer Chiefs phaa kukho uKwineka, bokumele uKwineka phaa izolo, udlale nale nkwenkwenyana kwaMcCarthy izolo. Isogqiba iKaizer Chiefs ke i-attack. uMsimanga yi-centre back right kakhulu, kodwa izolo ubethwe yi-fitness uMsimanga, ebethwe endaweni enye engakwazi ubaleka. Ndam-understanda ke ukuthi okubana kuMsimanga ubethwa yi-fitness. iKaizer Chiefs ifune ukumleqa i-90 minutes yonke, ingafuni ukumphumza umntu osuka ku-injury ende. Yi-fitness tembethe phaa uMsimanga besidlala iKaizer Chiefs ibimsebenza kuNedbank, yathi iphumelela idefender phaa uMsimanga, yenye ye-centre back eze-right. Andiboni phutha kuye, kodwa phaa izolo ebebethwa yi-fitness umfana omdala. Andisiboni isidingo sokubana kugcine uKwineka ebhentshini, mhlawumbi awuphendula abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs, ikwangaba abaziyo, thina saze. Sibuye ke siye kumcimbi ke womdlalo nje lo wonke
weKaizer Chiefs. Abanye abantu ababethi iKaizer Chiefs pha ikwangabaqeqeshi ke beqela leKaizer Chiefs ke sime ngento kaMdudu Sitshabalala. Awukwazi ukuthi igame soyibona ukubana iyazitshintsha ngokwayo uqhubeleke unogcina idefenders ezi6 ebaleni kodwa uyayibona oba igame ngoku seyazitshintsha kuxento ukubana andiseyiyo la game uyiplanele ngo nditshintshile. Kumele nawe nje umqeqeshi ke ngoku othi ngumqeqeshi ukhaleze ilihlo lakho libaleke ukuthi yabona ke ngoku le game itshintshile ayiseyiyo lanto sasebesiyiplanele. Masijike ngosiguqula izinto sifake i-attacking players abantu abafana noModi abantu abazokwazi ngokukuleqa basibancedisane noSereno noMdu phanga phakathi akusakwazi uSilva ukuphefumula akwazi naye ukuxaka za defenders zingakwazi overlapha ziye phambili zisho ziyazi into yobana zinomntu ezimakhileyo onguSilva ngokuSilva umfana omdala and apha sokwenza ama-penalty pha ngasemva yinto yokubana uza deep umfana omdala akho mntu umsupply ngebhola. Nantsi imistake okuqala ke abaqeqeshi beKaizer Chiefs ndiyibona into yokubana ke ikusingathi bebezimise ukubethwa kula match. Siyeke lokutshintsha ischeme njalo nesizathu sokutshintsha ischeme njalo asikho ngoba esa scheme bebewina ngaso kwezi match bukumele baqhubeleke ngaso napha izolo ngebe iphumelele la match ngoba ke la team ingekho strong leya. Abona abantu benze iKaizer Chiefs pha iba mayiluze la game ikwangaba qeqeshi ke beqela ke leKaizer Chiefs. Lanto abaphulaphula ke yenza inhloko futhi ikhathaze inhliziyo zabantu yophule imimoya abantu abaninzi ngoba ixesha eninzi abalandeli beKaizer Chiefs baphenduka inhlekisa besenziwa ngabaqeqeshi. If imanagement yeKaizer Chiefs ayiboni ingxaki kwabaqeqeshi babini icinga uba izawuphinda iqhubeleke nabo xa kuphela le season yawo beKaizer Chiefs ayithandi yobe nabalandeli beqela leKaizer Chiefs ayibaxabisanga akho experience kwabantu baqeqesha bobabini bacinga ngokufanayo benza into efanayo bobabini. Angeke undixento ukubana into ebonwa ndim ngizandaba ngumqeqeshi okubana la game le if yatshintsha ku5 minutes iqalile yatshintsha yathi isystem esetyenzwa iKaizer Chiefs ayizusebenza kule match ibonwe ndim ndingangomqeqeshi bendawukuyitshintsha mina kwala game ndiyanto okubana ngoku nditshintsha uNdlovu ndiyambona kadibani noMabaso ndikhawuleze ndifake abantu abazodibana kwesasisokwanto okubana benze iKaizer Chiefs idlale ndifake iplayers ezodlala emacaleni uMoti noLelepo. Uba uSireno okanye uMdu ndimbuyisele phakathi asupply ngokuSilva ndicinga uba ke yona indlela bekumele uba ke abaqeqeshi beKaizer Chiefs benze ngabaphungula lugxoxo lezi defenders ngaka bebezifaka ningazi nokubana ke bebeyodefenda ntoni le bayaziyo singayaziyo thina. Ininzi into enzo kwabaqeqeshi pha izolo yenze into okubana ke ibe iKaizer Chiefs ke iphulukana ke nalamdlalo. Sinoloyiko lokubana ke njengoba bebheka pha kwiCAF abawaqeqeshi aziba bafike benze iphina ingxaki phezukwale bayenze pha izolo ngoba badlala kule weekend badlala umdlalo weCAF obaluleke kakhulu bedlala pha neAl-Masry yase-Egypt futhi bedlala lapha eMzantsi Afrika and icup yokuqala nokugcina yeKaizer Chiefs le season zonke icup ziphunxukile zimkile akho nenye abayifakile ekhayeni bagxotha nalo cup kaNapi kodwa sizawubuya sithi ababantu bangcono kunoNapi. Zezinye zezinto endingazi-understand ababantu ababaqeqeshi bobabini sizababona apha kule weekend okubana bazimisele na ukunikeza iKaizer Chiefs iCup. If baqhubelekile benza amaphutha akafana kanje haya ababaqeqeshi babakhululwe bahambe umsebenzi bawugqibile akho nto bangayenzela yona iKaizer Chiefs ke nokusizini ezayo bangakabalinga bagcinwe benziwe ezinye izinto mabavele bakhululwe iKaizer Chiefs iqashe umqeqeshi ithathe ilegend zayo izenze assistant coach iqhubeleke idlale. Nanso ke indlela ke thina ke esibona ngayo singeke siyiphikiseke neyenu enibona ngayo ngoba ke amehlo awaphakelani kodwa ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.